Si ahcun kan caan van thok ko cang hna usih law tuzaan caan zongah vawlei ah a chuakmi ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, zawtnak, fahnak, khuaruahharnak, vansannak phun tampi lakin a kan daw, a kan zaangfah, a kan umpi. Tuzaan zongah amah thangṭhat kho dingin a tlang thiang ah chuak kho in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah amah thangṭhatnak ah a hung chuak khomi nu le pa, u le nau vialte hna Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Culawng si loin tuzaan ah rian kong ah siseh hmun dang ka dang in online in a kan telpi mi hna hmun dang ka kip in ai tel khomi nan cung zongah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha van chim ka duh. I tuzaan kan caan hmannak politic hi bulletin ha ai thlengmi a um la lo i khati ning te khan kanmah le kan caan cio te ah chuah khawh rak i zuam hna seh law a dih dong tiang keimah dir ti loin kanmah le kan caan te ah nan rak hman cio nak hnga zong Bawi Khrih min in ka van sawm hna. I Bible Cathiang ka van rel lai i hramthok thlacamtu nih a van cam lai. Cuticun kan caan mah le program tein kan kal ko hna lai. Bible Cathiang ka van rel lai. Salm lambar zakhatnak caang thumnak zawn te ka van rel lai. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak thlacam u sih. Lianngan bik Bawipa, kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa, nihin chun nitlak kan nunnak zong him tein na kan kilven i tu caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat ding in tikcu caan nunnak caan ṭha kan hmuh ṭhan ca zongah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Ka Pa, tuizan caan ah nangmah thangṭhat ding in a ra chuakmi na dawtmi na fale vialte hna cung zongah na thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Ka Pa, ka Pathian, tuizan caan ah hi nangmah kan in thangṭhatnak ding tikcu le caan caan hmangtu vialte hna an i timhlamhnak cung zongah Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Bia in siseh, hla in siseh, kan theih lai dingmi vialte zong hi na fale kan caah thazaang a kan petu an can khawh nakhnga Bawipa nangmah nih Thlarau Thianghlim thluachuahnak kan pek piak ko. Ka Pa, lam na kan hruainak cungah kan i lawm i a tang rihmi tikcu caan kan nunnak vialte zong na kut chungah kan chanh. Sunpar le ngan thangṭhatnak vialte na ta si zungzal ko seh. Thihnak tei lo kan tlanhtu Fapa Jesuh Khrih min na sinah lawmhnak he thla kan cam kun Pathian. Caan ṭha caan duh nung a kan pe ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah amah thangṭhat ding in a rak chuakmi Pathian fanu fapa hna Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzan cu kan dihlak tein kan dir lai i Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Kan dihlak tein min an auh tikah ai tel ding kan si caah lunglawm thanuam tein thazaang la ṭi dingin Bawi Khrih ruat bu tein sa ding kan sawm hna. Sua ṭum ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi na nau tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka nau tikah vancung ah. Dawtnak in a kan kawltu, a dawtnak ruat bu tein kan van pe ṭhan hna lai. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruahhar ka chim thiam lo, hi tluk tiang in a kan dawtu, an chim vanram hmanh ah a tlung lai lo. A lu cung i hing luchin le an tuknak khua le hma cun ramdar in kan um cang. Hallelujah. Lei le van holh in lo kan cung Pathian a kan dawtnak Ama Jesuh Khrih ah co kan si. Mifim pawl mual photer ding le mirum hna ning zahter awkah santlai lo rual ah kan autu. Khuaruahhar chim thiam a har, dawtnak vialte cung i dawtnak a zaangfahnak cu ka nunnak si. Al cung i ding luchin le an tuknak khua le hma cun ramdang in kan cang. Hallelujah. Lei le van holh kan in lo, kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah co kan si. Kan sualnak le palhnak bangin kan cungah le rul siang loin miṭha bang kan vengtu. Vialte sian lo ngei lo a kan petu Bawipa ṭha ṭha sunglawi chinchin. A lu cung i ding luchin le an tuknak khua le hma cun in kan cang. Hallelujah. Lei le van kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah. A lu cung i luchin le an tuknak puan le hma cun. A lu cung i ding luchin le an tuknak puan le hma cun ramdar in kan um cang. Hallelujah. Lei le van holh in lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah co kan si. Amen. Bawipa nih nan dihlak thluachuah an pe ko hna seh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Si zarkhat sung kan tong kan i hmu lo le ka van in ngai ngai hna vel hlen tor in kan ngaihnak hna ka van chim la ka ti na tein ka chim ding ka philh sual la kan ngai tuk hna ti khan cu van thei la a za diam tak rua ko si ahcun last week a si lomi kan last week chin ah khan te ko si lo te kan rak zohmi cu zeitin in dah a on zong ka philh cang rua. Okay. A ngah rua lo ee. Oh, nga cang. Siah cun kan hnu tuanpi i kan rak i chimmi kan hnu zarh silomi zarh i kan rak i chimmi ah khan cun zeitin in dah thinlung dam lomi siseh cu pinah thinlung thilrit mi vialte kha kan theih khawh la timi ah khan cun theih hngalh hngalhpi kha a biapi timi zia te kha kan rak i kan rak i hrilhfianh cang le tlawmpal tein review kan van tuah hna la le tuzan i kan cawn dingmi hi cu PowerPoint ah um lo timi te kha ka van chim hmasa duh. Si ahcun zeitindah an umtuning te pawl kha zoh te pawl kha a si. Mah cun zeitindah thlarau lei in maw an lungre thei a si lo si le biak an pum lei an an thinlung an thluak an ruahnak in dah an lungre theih timi kha kan theih khawh kha a hau timi te kha si. Cu pinah bia a kan ruah tikah khan zeitin in dah an biachimmi te kha ṭha tein kan theihthiam piak khawh hna la zeitin in dah keimah nih ruahnak ka pek la ti si loin khan zeidah a chimmi kha ka theih khawh lai timi kha kan i focus a hau timi te kha vei kan rak cawnmi kha sila hika zawn te ah hin hika zawn te hi tuzan ah khan tam deuh in kan van cawng la timi te kha van chim ka duh. Le hi tikah hin bia an chimmi kan ngaih piak hna kan an chimmi kha kan theih khawhnak hnga ding caah cun ṭha tein khan kan ngaih kha a hau. Le hi kan ngaih tikah hin zei bantuk dah an tonmi si kan i fian khawhnak hnga ding si ahcun ṭha tein khan kan ṭhut i information a kan chimhmi vialte kha kan theih khawh kan cohlan khawh kha a hau. Cu khawh in cun kha a kan chimh lio zongah khan zei bantuk biahalnak in dah bia kan hal hna la timi kha kan theih a hau. Hal ding hna kan theih lo si bantuk cu pinah an chim lio hna ah khan ṭha tein kan ngeih lo si ah khan cun zei bantuk bawmh dah a herh timi kha kan thei kho hna la lo. Cu ruangah cun hmunkhat te ah tuzan caan i kan i ruah dingmi cu biaruah ding cang kha a rak si la. Kan hnu zarh ah khan kan hnu zarh zarh nawl ah khan ka rak chimmi cu bia kan i ruah tikah hin vei scientist bantuk in bia kan i ruah hna la, lawyer bantuk in bia kan i ruah hna la lo timi te kha ka rak chim cang. Cu ruangah cun scientist nih cun zeidah an ti ti si ahcun resources an neihmi thawngpang an neih ciami pawl hi khomh dih in khan keimah ka ruahmi lawng hi a hmaan ti si loin khan midang ruahnak zong kha zeitindah kan luhter khawh la timi kha si. Le kha tikah bia kan ruah tikah khan ai tu kar hrawng hi ka lungre thei tuk le an van ti bakin khan aslam he te thla na cam kan hmu bal lo hme cu tin khan conclusion ah khan luh colh ding kha a si la lo. An bia kha an chim dih hlan khan tlangkawm piak khi kan hmang tawn. An dih hlan khan na bia cu dih lo na tein ka van chim ve ta ko la hei ti bantuk khi. Kei zong khi ka uar ngai ruang cu ka thin khi a sau tawn lo ka nau le ko khi mu an chim dingmi ka thei cia dih ti hin kai ruah le kha ruah khan na chim hlan ah ka van chim ve ta ti kan hmang tuk le ma kha kan i ṭhinh a hau. Zatein khan kan theih khawh duh hna ding si ahcun oh goodness tial ka khin um le tial he bia kan i ruah khin khan um ri na bia dih hlan ah ka van nin ten ta le ti kan hmang lam a ruah khan ka khin ka van zoh bak khan ka hmuh le ka thluak hi a tlau viar. But anyways, si ahcun bantukin khan an bia kha ten lengmang kha si loin khan a dih tiang kha kan ngaih phiak khawhnak kha a hau. Le cu bantuk ah an biachimmi kha na van i fian lo si ah khan cun nangmah nih khan na duh ning in khan a bia kha nai fian lonak zawn kha na duh ning khan na blank kha na fill piak la lo. Banabia kan hnu zarh ah khan ka thil ka thlau le ka motor chungah vai thil vialte a tlau viar ti an chimh si ah khan cun kan hnu zarh ah khan a bia a chim ning tein khan nolh ṭhan ko hitin na chimmi kha ka theihthiam ning a si le ka theih ning hi kai palh maw timi zong kha kan i hal khawh hna kha a hau. Cu dah lo si ah khan cun kan theih ning pi kha a ping pi kha rak si kho le bawmh kan kawl piak mi hna zong kha an herh lomi kha rak si kho tawn. Cu bantukin cun sibawi sinah kan kal tikah khin kan ke a kiah si ahcun a ke kan ke a kiahnak zawn kha ṭha ding kan i chim khawh kha a herh le kan kut hna rak kan zoh seh kan ke hna piah lo pin khan rak um cang usih law dam a herhmi tu a dam lo in khan zoh a herh lomi tu kha zoh kha rak si tawn. Cucaah cun vei zeite zawn ah khin thla bawmh a herh la cu pinah bia kha an i fian khawh deuh khawhnak hnga ding caah khan zeitindah bia ka hal khawh la timi zong kha kan i ruah a hau. Cun caan tampi ah cun kan vei kan thinlung kan tuarnak a thuk tuk sual si ah khan cun te vei kan chimmi bia khi a tam tuk tawn rangpi in khin vuvuvuk ti khin kan chim tawn le kha tikah khan a kan ngaihpiak tu zong nih khan van i fian khi a har ngai tawn. Kha tikah khan. A ngaitu caah khan oh hi ani hi a tuarmi a tam tuk le ka bawm kho la lo ti khin thinlung rethei khin kan um tawn asilo si le zeitin in dah a dihlak tein ka bawmh khawh dih colh la timi khi kan i ruah tawn. Asinain kha kha si loin khan a zei zawn te khi thla atu bak ah hin bawmh a herh timi kha kan theih colh kan theih khawh kha a hau. Le bantukin bia an chim dih tikah khan duhsah te um hika zawn te ah hin hitin a si maw ti khan bia kha anmah zong kha an i norh deuh hnga ding cu pin an thinlung an ruahnak vialte zong kha duhsah te an ṭial khawh an chim khawh nak hnga ding caah khan duhsah te zong khan nangmah nih khan na holh piak la timi te kha a biapi. Le hi tikah hin na sin i an rak rat tikah hin caan tampi cu therapist sin i an kal cangah khin cun fimthiamnak lei i a kalmi sin an kal cangah khin cun zeidah si ti si ahcun tampi khi puinpuin linlin ka ti cu thianghlim te khin bia an chim duh tawn lo mi tampi cu bu kanmah cio zong khi a ruang cu kan chungkhar hna nih khin a kan hnek chi a kal cangmi kan si hei ti bantuk a si lo si le na herh tuk na kal lo si cun kan i ṭhen lai hei ti bantuk mu ṭhih phei buin a kal cangmi an si caah khan therapy session ah khan cun tlawmpal ti khi voi voi khatnak ah khan cun khi yin phunh khi a har nga a har deuh tawn in khin an hmu. Cucaah cun mah le mah ai theithiam mi hna sinin an rak rat cang ah khan cun an in zumh hna ruangah khan an in bochan hna ruang khan an rak rat mi si caah khan nangmah zong nih khan wow Pathian nih hika zawn te ah hin hmunhma a ka serpiak mi si amah rianṭuan dingah hika zawn te ah hin a ka zaangfah ve caah zeitluk in dah a sunparnak ka langhter lai timi kha kan i zuam ding a si. Le kha tikah khan ah nang cu na palhnak hme tam tuk cu ti kha si loin khan aw zeidah na cang timi kha si kan i ruah deuh a hau. It's not what's wrong with you, it's what happened to you timi approach kha kan hman thiam ka hau. Le caan tampi ahcun tunai ka rak chim bantuk hin thlam hi na cam lo tuk cu ti le bantuk nai biatak lo tuk hme cu biakinn zong kan hmu bal ti lo hme cu hei ti bantuk in khan an palhnak kha chim si loin khan zeidah a cungah khan a can timi te kha theih khawh kha biapi. Cun zei can dah an tuar cang timi kha i theih khawh a hau. Caan saupi man rak tuar cangmi a si si lo si le caan tawi te dah an tuarmi si timi kha theihthiam a hau. Caan saupi an tuar cang si ah khan cun bianabia ah si ahcun mu vei planning tuah usih timhtuahnak tuah usih law pastor te hna kan chim ah ṭha hnga maw hei ti bantuk si ahcun thlacam piaktu ah kan church di kan upa hna kan sawm hna hnga maw hei ti bantuk in khan biatak te khan nanmah pahnih te lungtlin hnu lawng lawng ah khan tuah ding kha sala. Cun bia an in chimh le cangka in khan pastor te call hna i cuticun dahawh si cu ti van chimh i pastor te nih khan van call hna si kan cun nangmah zong kha zumh lo nak kha a cang. Cu pinah cun pastor te zong kha zahnak kha a cang kho mi si caah khan nangmah hrimhrim nih khan okay si ahcun hi na ka chimhmi te hi zei ti van leh awk kan thiam ve lo caah khan kan pahnih tein pastor pa bawmhnak kan hal hnga maw hei ti bantukin khan pahnih lungtlingnak tein khan nan i chimh ding kha a si la. Mah cu pinah cun pakhat kan hal dingmi te cu hiti ti na lungre theih vansan ruangah hin na rian ṭuannak ah an dawn khan maw hei ti bantuk cun vei khi khua na ruah tikah khin tho kho loin hna na um maw hei ti bantuk midang he nan i pehtlaihnak ah te an dawn khan maw Pathian na biaknak ah te an dawn khan mi a si maw hei ti bantuk kha ṭha tein khan bia hal ding kha a si la. Cun a palinak ah na hal dingmi cu hi bantukin lungretheihnak na rak ton caan ah hin bawmhnak midang na hal bal hna maw na hal hna si cun zeitin in dah bawmhnak an rak in chimhmi nih khan an bawmh timi te pawl zong kha ṭha tein nan i hal a si ah khan cun fiang deuh in khan nan pahnih karlak ah khan nan i thei kho la. Cun atu hmaizarh ah khin resources pawl kha ka rak ka rak in ka rak tar te la le ti le kanmah cio zong nih hin zei bantuk dah kan ton la timi hi kan i thei lo. Cu ruangah cun zumhnak le therapist hei ti bantuk cum kan pastor te phone number hei ti te bantuk pawl kha cu nangmah te zong in khan neih niam ten i chiah law bantukin bawmh an haltu hna na hawi dawt le pawl an rakin rat hnawh tik si ah khan cun khakha fawi le bai tein pek khawhnak dingmi zong kha a biapi tuk hringhran. Le nangmah lila zong nih khan Bible ca khi tampi cia i zuam ko. A ruang cu khi Bible ca kan rel ti la ti bantuk van ti i Genesis pakhatnak hna thokpi hna kha cu a van i keih ti lo cu aw kha tikah khan khi hika zawn dah lungrethei vansang mi hna cu hika zawn hin rel piu si ti bantukin khan kan i ruah kha a hau. Le kha tikah khan vei hi khi kan nih hi kan piat ta ngai hna Laimi hi mu like a thlum alnak in khin biachim khi kan i harh tuk tawn le bianabia khi bia kan hal hna tikah khin ai ka ngaihchia tuk le ti bantukin khin ti cun ah lungzawtnak man na neih ti bantukin khin ti colh loin khan aw zei ruang dah zei te nih khin thla na ngeih an chiatter cem na ka chim kho hnga maw ti khan a nemnak deuh in khan kan hal hna khi a hau. Acu dah lo si cun fak tuk in kan kan i ti tawn hna a si ah khan cun a kan chim duh tu mi zong nih khan hrialnak tu ah khan a cang ṭheo tawn. Lakha tikah khan bia kan i ngeih tikah hin tlawmpal te pakhat phunthum in ka van in ka van hrilhfianh hna lai. Pakhatnak ah cun bantukin aw bia ruah kan duh le bawmh a herh mi zong nih khan bawmh na hal ding mi minung sinah na kal tikah khan bia kan ruah bia kan ruah duh le caan na ka pe kho hnga maw tiin khan na herhnak te kha fiang tein na chim khawh kha a hau. Cun bia ngaitu zong nih khan aw aw hong ka leng ko ti nau puak pa in hehchet ti chuh pa in khan van chim ko ka ngai pa ko cu hei ti bantuk kha a ngah lo le a daihnak zawn te ah khan hmun khat te ah ṭhuṭi bia i ruahṭi kha thiam a hau. Cun a dang thilri tuah pah cukmak in na tuah si ah khan cun aw ka chimmi hi cheu thum chungah cheu khat lawng pe a luh ko cu ti kha an ruah kho le a dihlak tein khan cheu thum chungah cheu khat cheu thum chung i a chim duhmi ah khan cheukhat ti lawnglawng kha an chim khawh le a dihlak tein hmanthlak ning pin khan na hmuh lo tik si ah khan cun bawmhnak zong ah khan na pial kan pi khawh. Cu ruangah cun kha a van chim tikah khan aw si tak ti tin khan theihthiamnak in khan na luhpi hmasa la. Cu pinah cun zeitin dah vei na tuarmi si timi kha tunai biahalnak i nan hal lai timi kha ka van in piahmi hna kha si. Cu pinah cun caan tampi cu bia a kan chimh le cangka khin zeitin in dah ka leh lai timi kan i ruah tuknak ah khin an chimmi hmanh khi kan thei kho tawn lo a dihlak tein. Cucaah bia kan i ruah tikah hin vei 70% hi cu vei hmurkan kan chim lomi bia khi a si. 70 ya khan hnung cu bia kan hmurkan kan chim lomi khi bia pawl khan si. 30% te lawng hi bia kan i ruahnak ah hmurkan bia an kan chimmi kha si caah khan na ṭhut tik zongah khan bana bia he chet ti a ṭah bu an chim hna si aw ti khan na hmai zong kha tlawmpal ti khan nai chiatter a hau. Vei amah i a hmai pungsan a um ning khan na zulh khawh a hau. He chet ti an nih lio hna khan ti hrum khi daipi na ṭhut sawsawh si ah khan cun amah ca zongah khan a nuam ve lo. Cu pinah a chim khi nangmah ca zongah khan lam na sial piakmi kha a pit thluahmah. Cu ruangah cun anmah an face expression a um ning in khan tlawmpal te kha an hnu zaw dawi pah thiam kha a hau. Le ci caah cun caan tampi ah hin bia kan i ruah tik hna hin kan hmai khi kan mit khi kan i zoh tawn hna lo. Curuang cun an mit kha zoh i an mit khi kan zoh hna si cu kan i focus kho deuh. Cucaah cun an mit zoh bu tein khan bia zong kha hal khawh kha a hau. Cu pinah vei khi biahal kha mu biahal kha ṭih ding si lo natein biahal peng zong kha a si kho ve lo caah khan bia na hal tikah khan sullam ngeimi tein khan na hal khawh a hau. Bia na bia aw si maw si ahcun tu na van chimmi kha hitin na chim na hi kai fian ning hi ka palh maw si lo si le van khan ṭhen ko van pe ṭhan ko ti bantukin khin mu forhfial bu in khan na chimter khawh la. Cun kha tikah khan vei dai tein um zong hi a power tukmi si. Silence is powerful an ti. Cu ruangah cun dai tein um zong khi biak hi na chim awk na thei lo cun chim loin khin um ko. Caan tampi ahcun aw si le vei le aw si tak ti kan tinak ah khan anmah an chim dingmi area kha kan lak pinah khan an khi kan chimmi kha sullam kha a nei fawn lo, hmual a ngei fawn lo. Cu pinah anmah nih khan vei van pe awk ding khin an thluak zong kan tlauter khawh tawn hna. Cu ruangah cun an chimmi kha a dih lo, an thluak in biachim ding an kawl cuahmah lio ah khan nangmah zong nih khan dai tein hngah lo mah zong kha hmual a ngei tukmi te a si ko timi kha van chim ka duh. Si ahcun tuzan caan i bia kan i ruahmi ahcun hmunkhat te bia kan ruah tik hna ah khan zeidah a herh timi kha theih khawhnak hnga ding caah khan vei bia kha a hmaanmi te hal ding. Cu pinah bia kan ruah lio ah khan cawlcangh tuk loin khi anmah kha caan pek ding. An chim taktak si ah khan cu minute 30 hrawng lawng kha a rauh ko caah khan kanmah zong kha Pathian rian ka ṭuan ko timi hmunhma tluk ah khan caan te kha cu pek kha i zuam ding si lai. Cu pinah chim awk theih lo ah khan cun bia chim lo te khan dai tein ngaihpiak ding si ko. Le anmah zong nih khan dai tein na um si ah khan cun aw ka chimmi ai fiang rua lo ti khan tam deuh zong kha hrilhfianh duhnak lungthin kha an ngeih lai caah khan dai te zong khan ngaihpiak i lu ti ti suk piak aw si tak ti he van ti piak zong ah khan a ṭhahnemmi kha a si ko. Le cucaah cun hmailei ah cun vei bia kan hal tikah khan a phi kha chuahpiak colh hna si loin khan a phi chuahpiaktu ka si lo timi kha kan i fian a hau. A phi chuahpiaknak sinak in khan cun hika zawn te ah hin a tuarmi a si timi kha theihthiam kha a biapi deuhmi a si. Cucaah bia kan ruah tikah khan ah na palhnak tampi a um ti si loin khan aw hika zawn te ah hin pei na rak tuarmi a si hi, cucaah cun zeitindah kan pahnih in kutlei in hmai kan kal ṭi khawh lai, cun hmailei na nunnak ning caah zeitindah kan bawmh khawh lai timi tu in khan lamkal ṭi dingmi kan si timi te kha tuzan caan ah hrilhfin kan duhmi si. Kan chim kan rel khawhmi Pathian nih thluachuahnak tampi rak kan pek piak ko seh. Pathian sinah thlacam hna usih. Hallelujah, thiang bikmi ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. Nang cu vancungmi rel cawk lo nih a thiang, a thiang ti an in thangṭhat zungzalmi na si. Sermi thil vialte nih na sunparnak an langhter. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in na fale zong nangmah dawtnak velngeihnak thawngin nihin ni caan ah nangmah thangṭhatnak hmun ah lam na kan hruai caah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in na sin kan rat tikah kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pekmi lila chungin kan sian tawk te na hmai kan rak put. Cu bantuk ṭhiamṭhiam nangmah ta simi cheuhra cheukhat a rak pumi zong an um. Cuti bantuk ṭhiamṭhiam zarkhat nihlawh a rak pumi zong an um. Hi vialte hi nangmah sunparnak ca siseh law, nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak ko. Petu vialte hna an rianṭuannak, an umkalnak, an tuahsernak kip ah na Thiang Thlarau umpi hna law thluachuah pe ko hna. Na cung kan i lawm tuk ti chim buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Kan nunnak ca pakhatnak Jesuh, thil zeizong cung i pakhatnak Jesuh, kan nunnak zalam tluan ah lungrethei ka ton caan ah a ka pom cawi dom tawntu Jesuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Luat i mit bang vawlei cung cuan cu a biatak chungin pial sual a fawi e. Sisehlaw Abraham bang vawlei in zohthiam tu cun rumnak nakin Jesuh cu an chim deuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Vawlei rian ah. rian ṭha cu tam e. Siseh kei le ka innchungkhar nih cun kan cung Pathian rian lawng hi thih tiangin kan ṭuan ko lai. A ṭhatnak cham khawh nun cu amah rian. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Lot i mit bang vawlei cung cuan cu a biatak chungin pial sual a fawi e. Siseh-law Abraham bang vale in zohthiam tu cu rumnak nakin Jesuh cu an thim. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka ṭhawnnak le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Bawipa nih thluachuah piak piak ko seh. Tuzan Lai Baibal ca kan rel dingmi cu Salm fung 40 le fung 7 caang 1 in caang 9 tiang a si lai. Kan hmuah cun rel hna usih. Mi vialte hna lunglawm in nan zapei beng tuah u. Hla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Cungnung bik Bawipa cu ṭih awk a si. Amah cu a liannganmi siangpahrang, vawleicung vialte uktu a si. Mi kip kha kan tangah a chiah hna i miphun hna uknak kha a kan pek. Kan umnak ram hi amah nih a kan thimpiakmi a si. A dawtmi a mi nih kan i phorhlawt ngaimi ram a si. Pathian cu a bawi ṭhutdan cungah cun a hung kai. Bawipa a hung kai lioah cun lunglawmhnak au thawng le muko tum thawng a thang. Pathian cu hla in thangṭhat tuah u. Kan siangpahrang cu thangṭhat tuah u. Pathian cu vawleicung dihlak siangpahrang a si. Amah cu hla in thangṭhat tuah u. A thiangmi a bawi ṭhutdan cungah Pathian cu a ṭhu. Miphun kip kha a uk hna. Miphun dang hna an uktu bawi hna cu Abraham Pathian mi hna bang khan hmunkhat ah an i pum. Ralkap vialte hna phaw cu Bawipa ta an si. Amah nih zeizong vialte kha a uk dih. Bawipa thlacamnak an kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Kan dihlak in thla kan cam rih lai i tuzan a hleice in thla kan cam dingmi cu atu nizan nai tiang zong an tuahmi bawi khemh ca a si lai. Kan fale tlangval no minung 37 khemh an lut i dihlak ca thla kan cam lai. ESM nih VBS timi Summer Bible School hmaizarh in thawk ding a si. Cucaah thla kan cam lai. MSM Middle School Ministry nih camp an neih dingmi caah thla kan campiak hna lai. Cun Youth Ministry Gospel Team an kalnak ding caah thla kan cam lai. Cun mizaw mifak hna le thongtlami hna dihlak caah thla kan cam lai. Cun tu thla dih zarh ah Community Crusade timi kan tuah dingmi vialte caah thla kan cam hna lai. Cun American ram le kan Kawlram caah kha cu veidang kan cam tawnmi peng a si. Kan dihlak caah in kan dihlak kan cam te lai i Bawipa nih nan lungthin ah a chuahter ning cio in thlacamnak kan nei hna lai. A dir kho paoh dir usih law thla kan cam rih hna lai. Hallelujah kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na vengeihnak a let ngan caah kan i lawm na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian na hmaika na tlang thiang kan rat tikah kan caah ṭha bik khuakhangtu nangmah na si. Kan sual kan palhnak vialte kan ngaithiam. Na kan ngaihthiam ti zong kan zumh i kan i lawm. Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan ngaihthiam i Thiang Thlarau thlacam bawmtu kan in sawm. Thiang Thlarau pa lungthin a hngaltu kan in sawm. Nihin ah kan Khrihfabu High School Ministry in bawi kemh an tuahmi zongah kan tlangval no minung 37 kemh zarh hnih chung an cawlcang i kan i lawm. Thiang Thlarau nangmah nih na umpi hna i lam na hruai hna ti zong kan zumh i kan i lawm tuk. ENF ESM Ministry zong nih kan Pathian Vocational Bible School an tuah dingmi vialte zong nangmah kut thiang ah kan ap hna i a kai dingmi kan fale vialte hna nih tutan i an kainak thawngin Khamhtu le Bawipa Jesuh Khrih an hngalh chin i a nungmi kan Pathian nangmah an in hngalh chinnak ah a can ve hrimhrim nak hnga thla kan cam. Kan Pathian Middle School Ministry zong nih an tuah dingmi maw kan Pathian kemh ca zongah thla kan cam i nangmah min sunparnak a langhnak caah nangmah hrimhrim van i phuang rih ko tiah thla kan cam. Community Crusade zong tuah kan i tim. Kan Pathian Mizoram in evangelist a kan tlawngtu an um i kan Pathian kannih Khrihfabu le Indianapolis kan community caah ṭhahnem santlai sehlaw tiah kan ruahmi a si. Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi law kannih kan khua tiang zong nangmah nih kan tlaihpiak ko tiah thla kan cam. Velngeitu kan mino hna zong gospel kal ding an si tu thla chungah nangmah nih an lam tluan law lamhruai hna law dirkamh ko hna tiah thla kan campiak hna. Kan Pathian kan Khrihfabu ah mizaw mifak caan sau mizaw seh caan tawi mizaw vialte an dihlak ca thla kan campiak hna. Anmah le an herh ning cio in taksa damnak a rauh hlan ah pe rih hna law kan Pathian thinlung thlarau damnak tiang zong an hmuh nakhnga an ca thla kan campiak hna. Thong a tlami vialte an ca thla kan campiak hna. Hi thong tlami na fanu na fapa hna an nunnak an sining ah taksa in luat rih hna hmanh lah sehlaw thinlung thlarau in an luat hrimhrim nakhnga an ca thla kan cam i Kan Pathian kan community ah hi bantuk ruangah hin aw fahnak a tuarmi hna chungkhar maw pumpak maw an dihlak ca zongah thla kan cam. Kan Khrihfabu dihlak ca thla kan cam i nithum zan ai pummi vialte za zongah hin thla kan campiak hna i nihin tiang zongah ka pa pumh awk a thei lo i ai pum kho ko nain pumh dingah maw ka pa a ra kho lomi vialte zong Thiang Thlarau nangmah nih sawm hna law atu zan bantuk caan ṭha zong hi thangṭhatnak kan pek caan ah cang hram ko seh. Kan Kawlram ca thla kan cam. Kan Kawlram ah hleice in kum kum li kum nga chung harsatnak kan tuar lio a si. Kan mipi hna nih ram chungah ramleng ah harsatnak tuar in maw ka pa caan an hman lio a si. Velngeitu kan Pathian ral kan doh lio zong a si. Ralhrang kan doh lio zong ah hin nangmah kan telpi. Ral a dotu kan ralkap hna vialte an ca zong ah thla kan campiak hna. Hliam a tuarmi vialte ca zong ah thla kan cam. Nunnak a liam cangmi an tantakmi hna chungkhar hna mitthli a tlami hna vialte an ca zong ah thla kan cam. Kan ram hi kan philh sawh hlah. Atu na biathiang kan rel bantukin hi ram hi nangmah nih na kan pekmi ram, na fale hna kan i uan ngaingaimi ram a si ve. Cucaah cun ka pa kan philh sawh hlah ka pa. Nangmah nih kan ram luatnak ding ca le uktu ṭha le uknak ṭha zong kan hmuh khawh nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. American ram ca zongah thla kan cam. Hika ram i kan ṭhut kan dirnak le kan cawlcanghnak ah nangmah nih kan telpi na kan umpi kan i lawm. Kan cozah ca zongah thla kan cam. Nihin ah kakip hmunkip zongah duhlonak langhnak zong a um. Hi vialte zong hi ka pa a ṭha bik in tlam a tlin khawh nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Velngeitu kan Pathian hi ram hrimhrim hi thluachuah na pek caah kan i lawm. Vawleicung khuazakip in kan tlanhmi ram ah a cang i taksa ram lawng ah si loin thinlung thlarau ram hrimhrim ah damnak kan hmuhnak le aw ka pa ṭhawnnak kan hmuhnak zongah cang hram ko seh. Na bia nih a kan ti bantukin kan nunnak dihlak hi hi ram ah siseh, CBC USA ram ah siseh, kan Pathian kan Khrihfabu kan sining vialte zongah nangmah van i phuang rih ko, khuaruahhar in kan dirkamh rih ko law, lam kan hruai rih ko tiah thla kan cam. Tuzan na salpa nih thawngṭha chim tik zongah nangmah hrimhrim nih umpi law chimpi ṭhan law, nangmah na velngeihnak in a rami na bia hi kannih a ngaitu a theitu hna dihlak ca zongah thlarau lei hlawknak phurtu le a kan petu ah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Tuzan i na hmaika kan kunnak vialte ah nangmah min sunparnak kan hmuh i pakhat cio nih thlarau lei hlawknak kan hmuhnak zong ah cang hram ko seh tiin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ṭhu hna lai. Tuzan caan zongah sunglawi tukin kan nunnak lam a kan hruai i amah thangṭhat kho dingin caan sunglawi a kan hrawmhtu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Caan sau nawnpi Henry nu zong inn ah damlo na umnak in tuzan a mithmai kan van hmuh khawh le dam lo zong hi a ṭhat ve nak cu dam a thawt zia kha theih a si le tuzan caan ah a rak chuak khomi pumpak cio nan cung zong ah kan i lawm ti kha van chim kan duhmi si. Tuzan caan ah kan dihlak i hrawm ṭi hna sih law tiah Bible cacang kai thimmi hi Rom a ngan pariat relnak paruknak 12nak in 14nak kha ka van rel lai i a chimtu cu kha chung deuh kha ka van chim te lai. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah ka u le ka nau hna, nan miring sining in nan nun awk a si lo. Nan miring, nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Le tuzan ah i hrawm ṭi hna sih ti ka duhmi cu Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fatak an si ti hi aa tlang ah van tar ning law ti ka duh i cucu pumpak cio zong nih Pathian bia an chimmi zeidah an chim timi kan ngeih bantuk te hin ka nunnak caah zeidah a vei kai hlawk lai ti thinlung put tein thlacam nun te he rak ngai ve hna sih law ti kha sawm ka van duh hna. Pathian kan timi ah hin Pa, Fapa, Thiang Thlarau tiin thumkomh Pathian kan ti i cu a zummi hna kan si. Le thluachuah peknak ah khin kan chim tawnmi cu Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le khamhnak, Thiang Thlarau umpinak, hnangamnak, daihnak nan cungah um ko seh ti khi kan chim tawn i Pa Pathian nih vulei a dawt tuk hringhran caah cu a dawtnak a langhternak cu Fapa in a langhter. Cu Fapa a langhtermi Jesuh Khrih zumh cu Pa Pathian nih a kan duhpiak cemmi a si i a thlah hnawhchanmi zumh kha a kan fial cemmi zong a si. Le sihmanhsehlaw cu Fapa Jesuh Khrih nih cun a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun kei ka ran hnawhchan cu ka Pa nih a ka thlah hnawhchan tlinter kha a si a ti diam hoi. Le cu caah cun Pa nih a duhnak kha Fapa in a langhter i Fapa nih Pa a duhnak tlinter kha a rawl thaw bantukin a rak i ruah zungzalmi nunnak a sinak kha kan hmuh. Fapa Jesuh Khrih nih hechet tiah cawnpiaknak nunnak thap in a thih te lainak ding le a thawhṭhannak ding kong kha a kan cawnpiak i a thih hnu zongah vancung ah kai colh lo seherh ngai in a ummi cu zeidah a si ti si ahcun kha kan kaltak hna lai. Sihmanhsehlaw kanmah lawng kan si tiin maw thinphang in um lai u cih. Ka pa sinah thlarau kan halpiak hna lai i cu thlarau cu nanmah bawmtu an thlahpiak hna lai a ti. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Le cu caah cun Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun a kan pek i cu fapa nih hi vawlei cungah nunnak a pek tikah ka kal ahcun anmah nan si kho lai lo ti kha a hngalh caah bawmtu thiang thlarau kha pa sinah a kan halpiak i bawmtu thlarau pekmi kan si. Cu tluk i a hnetmi dawtnak, cu tluk i a hnetmi velngeihnak, khamhnak a tuahmi cu kan hngal lo sual lai, an zum kho lai lo, an hngal fawn lai lo, an thei fawn lai lo, an mertak fawn lai caah bawmtu, hrilhfiahtu, thazaang a petu thlarau a um lo ahcun a si kho lai lo ti kha a hngalh caah thumkomh Pathian rian an ṭuannak hi zei ruang dah a si? Nangmah le keimah fa kan si khawhnak hnga dingah a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Le cu caah cun hika zawn ah van langhter ka duhmi cu cu Pathian cu bawi le khamtu ah Jesuh Khrih cu bawi le khamtu ah ka tingco ko tiah kan ti Khrihfa member kan si kei cu kham ka co cang kan ti tawn ko nain nifatin kan nunnak ah kan caan hmanmi le kan ruah kan khahmi kan cawl kan canghmi vialte hi teh Pa Pathian nih a thlahmi Jesuh Khrih nih ka Pa duhnak tuah kha ka rawl thaw bik a si a timi kha asiloah Jesuh Khrih cawnpiaknak hngal khawhnak hnga dingah Thiang Thlarau bawmtu a kan pekmi a tingco cangmi kan si a teh nifatin kan nunnak hi cu nih cun a kan hruai taktak maw? Cu nih cun kar a kan hlanpi maw? Cu nih cun a kan ihpi maw? Cu nih cun kehvorh in a kan khal taktak maw? Lam a kan hruai taktak maw ti hi zohṭi hna sih ti ka duhmi si. Le cucaah cun nifatin kan nun ah fatak kan timi Jesuh Khrih zumtu taktak nun ah zeidah kan ṭhannak a si i kan thuam a si i kan muisam taktak a si asiloah kan identity taktak hi zei khi dah a si timi kha van zoh ti hna sih tiah sawm kan duh hna. Pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun thlacamnak. Thlacam kan timi hi zeidah a si? Mi zei pawl ta dah a si ti hi van zoh ka duh. Pahnihnak ahcun zumhnak kan timi, faith kan timi, zumhnak kan timi taktak hi zeitindah kan nun ah kan hman? Nifatin kan nun ah cu zumhnak cu zeidah, zeitindah kannih nih kan hmuh ning le kan hman ning a si. Pathumnak ahcun Pathian bia ruah peng, meditation, nifatin rawlret khai bantukin Pathian bia kan chung nun ah kan khai maw, kan i nunpi maw timi hi pathumnak ah sin a si. Palinak ahcun nawlngaihnak, panganak ahcun Thiang Thlarau chungah i hngatchannak kan nei maw? Cucun panga paruknak ahcun Pathian Pathian le midang caah peknak nun hi zeidah kan khi kan neih ning a si? Zeitluk in dah kan thazaang a si? Pasarihnak ahcun midang ngaihthiamnak nun kan timi hi zeitindah nang le kei nih nifatin kan nunnak ah kan hman ve ning a si timi te khi van zoh ṭi hna sih law ti ka duhmi si. Thlacam, thlacamnak nun kan timi hi zumtu paoh nih kan ngeih awk a simi ziaza hmasa bik cu thlacamnak nun hi a si. Fapa Jesuh Khrih hrimhrim hi hika zawn ah Mark pakhatnak 35 hrawng kan hmuhmi cu zingdoi ka ah a hawile sinin ai ṭhen i vei ah hi daikil kar ah thlacamnak a nei a ti. Zan ah tlang a kai i thla cam a ti. Ministry a thawk hlan ah ni 40 le zan 40 a Pathian sinah nunnak pek dingin a ministry vial a nunnak chan dingin caan a hmang a ti tikah hin Fapa Jesuh Khrih Pathian a si bak ve mi ko hmanh kha pa a pa he i chawn loin um kha a duh lo. Nifatin a caan hmannak ah biapi tuk in a ruah. Pahnihnak ahcun thlacamnak hi nifate kan tuah tawnmi a si awk a si i harnak caan lawngah si loin Jesuh nih zohchun awk tlak in Pathian cungah dawtnak le lawmhnak langhternak caah a si awk a si ti. Hika zawn te an van chim ka duhmi cu thlacam kan timi ahcun kan i fiang cio lai. Religious batatiya biaknak minung paohpaoh nih cun thlacam an nei dih. Rawlul hna hi a ngai taktak ti si ahcun vei ah Hindu pawl hna khi zeidah an tuah ti si ahcun a rawl an ul i meitil kha sa emem in an tuah i meitil cungah an kal. Cu ahcun zumhnak ṭhawngmi le ṭhawng lomi an ti a ṭhawng lomi cu an tlu tawn i a bawhtu nih an lak tawn hna. Kha bantuk khan thlacam khan nei ve. Ṭamui pastor ka ṭuan lio ah zingka ar khi a vei hlan ah khin a dar khing te khi zeilo kling kling ling ti on mi te khi a tum hmasa mi hi kan innpa Hindu nu a si. Cucaah cun miphun kip nih thlacam an nei ve. Sihmanhsehlaw nifatin kan nunnak ah Khrihfa biaknak a nei a nungmi Pathian a neimi nang le kei zumtu nih hin thlacam hi zei caan ah khin dah kan hman timi kha tawi tein van zoh hna sih ti ka duh. Thla kan cam tawn ning ah hin tette kan khan tawn ah Malay i tanglam ka hon tikah Bawipa hi tluk harnak hmun in ka luat ahcun Malay ka phak ahcun Bawipa na hmai kaan ka kun lai i thla ka cam lai i biaknak kai pum lai i tiah biakamnak kan ser tawn. Malay ah case a van i tap deuh i an kan thawn lengmang kan thawn lengmang thla kan cam paoh ah zei kan ti American na kan phakter ahcun tiah kanmah tein kanmah duhnak paoh ah tlam a tlinnak ah Bawipa a hlammi thlacamnak kha biaknak minung pawl thlacamnak a si. Zumtu taktak cu zeitindah thla cam awk a si ti si ahcun a zawt ruangah thla cam lai lo. Thil a herh ruangah thla cam lai lo. Bawipa Pathian cu ka Bawipa a si. Amah he um lo cu ka celh lo, amah he biaruah lo cu ka celh lo ti i zia i a hmang cangmi nunnak kha fatak thlacamnak cu a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun kan zawt caan paoh ah thlacam deuh. Kan pasal le thlen kan duh deuh paoh ah ka thlen khawh nakhnga kan ti le rawl kan ul le a sau tuk cang ka zum kho ti lo kan ti le kanmah lila kan lung a donghnak cu fatak thlacam in thla kan cam lo. Jesuh Khrih cu ka pa duhnak tuah kha a ti a pa kha chawnh lengmang i dai kilkar ah thil a tuah lai poah a chawnh bantukin fatak kan si taktak ahcun zei bantuk caan hmanh ah Bawipa he biaruah kha na rian le na rawl thaw ah na chiah lai. Cucu Bible ca nih a kan cawnpiakmi a sinak kha a langhter. Pahnihnak ah cun zumhnak Zumhnak kan timi hi Pathian zumh le kan timi hi hi tlawmpal te kan van zoh lai i Pathian zumh le lungrethei lo ding in ding kha i thim zeicahtiah lungretheihnak nih thil ṭhalo lawng kha a chuahpi. Cun cu nakin zei bantuk thil sining paoh ah tawlrel khawhnak zumhnak le zumhnak ṭhawng in amah he naihniam tein um peng kha i tim zungzal a ti. Le hika zawn ah Hebru ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun zumhnak kong ah hin a bia kha van i thuat i zumhnak ngeih kan timi cu a ti. Kan mit nih a hmuh khawh lomi a si theu hrimhrim lai tiah kan zumh i a taktak le a ngaingai a simi thil kha kan mit in kan hmuh khawh lomi a um ko ti kan zumh khi a si ti. Hika zawn ah Hebru 11 ah a langhtermi ka duh tukmi te cu zeidah a si ti si ahcun Kain nih pekchanhnak a tuahmi kha zumhnak ruangah a si ti. Zeicah ti si ahcun hi ka hmuhmi thil le ṭuan kawl khawhnak le zeizong ka tuah khawhmi thil le ka tuahmi thil in thlai tampi ka hmuh khawhnak vialte hna vei ah saṭil ka zuat khawhmi ka nunnak vialte hna hi ti i kanmah lei hoih i van rel bantukin nun hi Khrih a si ko tiah Paul nih a ti bantukin Bawipa thawng in zeizong hi ka hmuhmi a si ti ai fiang i Bawipa kha zumhnak na pek a ti. Cun a van langhter ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn ah hin Abraham nunnak kha a langhter. Abraham cu Ur khua ah khua a sak ko lio ah zeitindah a si? I thawh law na inn na lo kha kaltak law kan kamhmi ram ah kal a ti tikah hin a ka kamhmi ram cu zeidah a si hnga tiah atu i leadership role i ti a hlan kan i rak tim chung i rak suai chungmi pawl kha rak theih chungnak kha pakhat hmanh a nei lo. Sihmanhsehlaw a ka kotu hi Bawipa a si caah ka caah ṭhatnak bik in lam a ka hruai ko lai ti kha a hngalh i ai thawh tiah kan hmuh. Cucu zumhnak a si ti. Kan Pathian a min thiang um ko seh. Hi ka zawn ah Roma ngan pariat a hme 28 ah zeitin ti? Pathian a daw i a ti. Amah nih a tinh ning tein a kawhmi hna caah cun zeizong vialte a ṭhatnak in a serpiak ko hna timi kha Abraham nih zumhnak in a rak pemh cangmi si. Le cu caah cun kal a tinak ah khan Bawipa na ka kamnak cu zei bantuk dah a si zeitin dah a si a pungsan pe cu zat zei bantuk ti kha khuaisen a tuah lo lungtho tein ai thawh cucu zumhnak a si ti. Cun a van langhter ṭhanmi cu a ti Moses kha Pharaoh fanu fapa dirhmun i dir i siangpahrang fa dirhmun i a duhter lo i a miphun hna caah harsatnak thimnak thinlung a neihtermi kha zumhnak a si ti. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun mit nih hmuhnak le thluak tuaknak in nun kha zumhnak si loin bochanmi an cu ti ti a si ahcun annih pawl nih an kan bawmh lai i cu bantuk i a si ahcun Khrihfabu nih an ser lai an tuah lai an kan bawmh lai ti si loin Bawipa nih a ka kawh caah Bawipa nih a ka thim caah ti i i ot i a rian ṭuan i thawh nun kha cucu zumhnak kan timi nih a chuahpimi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin tlawmpal te van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Nangmah le keimah zumh awk kan tlak lo lio caan ah zumh awk a tlakmi Pathian a ngeimi kan si. Nang khua caan thil sining ai thleng lengmang. Environment kan timi pakhat pa cu tahchunhnak ah Donald Trump cu kan van uar ciammam i a rianṭuan ning a rang kan ti lio caan ah LA ah thil a cangmi zeitluk in dah duksapur bantukin thil a cang. A rak duh lo tu an tam tuk ṭhiamṭhiam. Cu a sullam cu minung le minung kan timi le vulei thilri hna cu zumh awk tlak ngaingai ahohmanh kan um lo i thil sining ai thleng lengmang mi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa cu ai thleng bal lomi a kan dawtu kan Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Cu ahcun nun kan but ngam taktak maw? Cu ahcun nun hi kan chia ngam taktak maw ti hi nifatin kan nun ah hihi van ruat ṭi dingin van chim ka duhmi si. Pathumnak ahcun zeidah si ti Pathian bia ruah peng. Pathian bia ruahnak cu Pathian ṭihzahnak nun ngeih awkah a biapi tukmi a si. Zeicatiah vawlei kong he aa tlai in kan lungthin kha a khahter lo i Pathian nih a chimhmi hna kha biapi ah chiah awkah bawmtu thazaang a petu a si zungzal a ti. Nifatin kan nunnak ah hin hihi zeitindah kan van i leh cio hnga, kan van ruah cio hnga ti khi chim awk a um. Lehka zawn ah Proverb ah ngan pathum a me panga in pasarihnak ah kan hmuhmi cu Bawipa Pathian cu na lungchung dihlak in i bochan. Nangmah fimnak i rinh hlah a van ti tikah hin hihi bochan kan timi hi zeidah a si ne hnga? Cucu nifatin kan nunnak ah hin thil kan van tuah la kan ti tikah Christian ethic ningin Bible ca nih zeitindah hi ka tuah dingmi hi khi a ti ning a si. Bawipa nih teh zeitindah a ti ning a si ti zoh loin kan pawngkam ah kan pawngkam minung a ka theimi an um maw ti kan zoh tawnmi khi zei ruang ah dah a si ti si ahcun tisa mit tisa nunnak nih a kan hruai ruangah a si. Cucaah cun Bawipa ṭih taktak loin Bawipa bia taktak ah kan nun ai phum lo chung paohpaoh cu pawngkam zoh in kan nunnak kan hmang lai, kan re a thei zungzal la. Tahchunhnak ah vei ah Laimi hi Pathian rianṭuan a tlaihchanmi cu kan si. Khi khi lu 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 hruaitu dirhmun a tlaihchanmi kan si, a ṭha ngaimi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hi hruaitu dirhmun dirnak hnga ding ah hin Bawipa zoh in kai duhmi a si maw, asiloah keimah i phorhlawtnak hnga ding ah dah ka duh, keimah mi hngalhnak hnga ding ah dah ka duh, asiloah benefit pakhat khat hmuh ding in dah ka duhmi a si ti kha ruah ta hmasa lengmang a rak hau. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin hawi pumh poah ah vai pumh i hawi nih an tuahmi paoh va tuah i kapkhat lei van chim si ahcun nu bu zong va si ko, man ministry zong ah vai tel i deacon na va si, busy ngang i a rian ah vai tel lengmang, vai tel lengmang i sihmanhsehlaw cu kan busy lengmang tikah innchungkhar ah maw asiloah kan rianṭuannak ah maw pawngkam hmuhnak in tlam a tlin lo i soisel kan ton tikah hi tluk kai pe nain, hi tluk in kai zuam nain thangṭhat ka co lo ti i hnu tolh dedeng kan um tawnnak hi zei ruang dah a si ti si ahcun a bia ah kan nun lo caah a si. Pawngkam thil sining, thil a kal ning in kan kal ve lengmang, kan kal lengmang ve i sihmanhsehlaw kan baat tikah khi ban o bantukin kan thinlung a um tawnnak, vuivainak silole amah cu zei ah dah ai rel hlei ti kan ka kan thinlung ah a chuah tawnnak cu a bia chungah i phum loin zei ah dah kan i phum ti si ahcun a rian tu ah kan cawl lengmang caah a si. Cucaah cun a rian a ṭuanmi nih hin a bia hi kan ruat peng i kan ṭhut ah, kan to ah, kan um kan kal ah bia kan chim tikah Bawipa nih a ka duhpiakmi a si maw? Bawipa thlarau hi ka chung nun ah ai lawm hnga maw? Bawipa hi te ni hi ai lawm hnga maw ti a ruat lengmangmi minung kan si tikah hin mi nih thangṭhatnak kan co lo hmanh ah Bawipa nih a kan cawisan. Kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Mi harsa ngai in kan ruat lai, ba ngai kan ruat lai nain zeitindah ti Paul nih Ka der ka ti lio caan ah ka ṭhawn lio caan a si ti. Minung lei sinak in ahohmanh nih an ka daw rua lo kan ti lio caan ah khin thlarau nun in kan ṭhawn lio caan hi siter a rak kan duhmi a si. Cucu Pathian bia he ai ciahmi nunnak kha Pathian ah a phummi hna nunnak kha rak si. Cu bantuk minung cu a kalnak kip ah Bawipa kha hngal law na lam a tluang lai ti. Ah, Chin miphun hi ṭhancho cu ahohmanh nih kan duh cio i lamtluan zong kan duh cio. Cucu kanmah lawng si lo miphun minung a simi paoh nih kan duh. Sihmanhsehlaw cu lamtluannak hnga ding ah cun amah ṭih i a bia chung i karhlannak kha a rak simi a si. Cucu Peter Peter sinah Jesuh Khrih ai langh ṭhan i a voi hnihnak kha a thuhnak lei deuh ah na lawng kha thawn le vorh ṭhan tuah a timi kha Peter nih zan khuadoi hme ka vorh cang le a si khawh ti lo cu Galilee hrawng hel ham ah cun keimah nak i a hngal deuh an um la lo cucu zeidah na rak i thlak ve ti olte khi si aw Zeicahtiah zan khuadoi dawh an cawlcang cu lungdong an dawh an sur an suk cu sihmanhsehlaw bia a pehmi te kha Bawipa nangmah nih ti na ka ti ahcun ka ti ko lai a ti. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Kan hnabei a dongh hnu pin le an dawh Pathian rianṭuannak ai phuan tawn cu. A biaṭhawnnak ai phuang tawn. Kan thlacam kan huam ti lo kan ti khi zei ruang ah dah si a hnek in kan i hnek caah a si. Bawipa ah ke ka tuah awk a si ti thla kan cam pengnak te khi a lak a si hrimhrim lo. Bawipa nih a kan chingchiah peng. A bia kan i tlaih i a bia ah kan nun kan phummi te hi a lak a si lo. A caan ahcun a sungmi kan lo tawn nain i cuhnak thil paoh ah Bawipa ṭih bu tein nun kan um tikah a sungmi kan lo tawn nain Bawipa nih chance a kan pek i cawisan a kan duh ruang tu a si. Cucu philh lo ding a si. Pasarihnak ah phungthluk bia pathum pasarihnak ahcun mah mit mu ah a fimmi va si hlah ti. Tuchun ni caan ah hin mah mit mu ah kan fim tuk la tu ah counseling ha kan cawnpiak mi zong kha mi biachim lio ah na bia van in tan ta ko ning ti kan i tenh lengmang nak hi mah mit mu ah kan i fimter tuk ruangah si cu. Keimah ka thlarau deuh, keimah Bible ca ka rel deuh, keimah thla ka cam deuh ti kha a cu i cu ding phun he rak si lo. Bawipa sinah tuahmi thil a si caah mi lakah i cawngia phun a rak si lo. Kan tuahmi thil paoh zei a ti Salm 19 ahcun chun ah na tuahmi thil kha chun nih a chun hawi sinah report a pek i a ti. Zan ah cangmi thil zong kha zan nih a zan hawi sinah report a pek i aw pakhat man an mang lo nain vulei killi tiang a thang a ti. Hallelujah! Cucu Pathian ai bochanmi hna Pathian bia i nungmi hna nih cun Bawipa nih a hngalh ko Bawipa nih a theih ko ti kha a nunnak ah biapi a ruat tikah mi kha zei a rel hna lo ti si lo mi soiselnak mi thlanglamhnak ah a thinlung a chia lo Bawipa tu ai lawm. Hallelujah. Cu nunnak cu Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Palinak ah cun nawlngaihnak. Nawlngaihnak hi phun tampi in chim khawh a si. Sihmanhsehlaw fiang ngai i a chim komi cu zeidah a si ti si ahcun Matthai paruk 33 ahcun zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duhmi kha thuah hmasa law thil dang zong chapchih na si la ti. Tuchun ni caan ah hin nifatin kan nunnak keimah lila zong kai check tawn kai zoh tawn lengmang mi dawi ka tim tawn lengmang mi tlukpi ka tim tawn lengmang mi cu zeidah a si ti hi kai check ve tawn. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Bawipa amah Bawipa thluachuah a neitu Bawipa kha a pennak kha kawl hmasa i amah ah nun bunh i amah ah caan pek i amah ah mitthli thlak i amah ah phun holh lengmang dingmi kha kan nupi le sinah kan holh hawi sinah kan holh hawi sinah kan chim lengmang. Cu tikah a donghnak a phichuak cu tisa thil buaibainak kha chuahpi tawn. Le cucaah cun van chim ṭhan ka duhmi cu pahnihnak ah cun a thluachuahtu kha kan dawi lengmang i thluachuah a neitu hnu le kan chit sual tawn. Cucu nifatin kan nunnak ah a si. Thluachuah kan ti tikah hin phun tampi a um. Neih chia chawva lei in Bawipa nih thlua a kan chuahmi kan um. A zeimaw cu hawinak in leadership role zongah Bawipa nih thlua a chuah deuhmi hna an um ko lai. A zeimaw cu holh thiamnak lei ah thluachuah deuhmi zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw cu thluachuahmi cu cungsang tuk i kan cawi poah ahcun a thluachuah sal kan si tinak kha si. Tuchun ni caan ah hin nungak pawl hna hi pumh lai ah an buai cemmi hi zeidah a si hnga ti hi ka zoh tawn le pumh lai an buai cemmi cu lenglei ṭamh moihnak hi a tam u cu nan si cu. Nan caan pekmi kha van zoh hmanh u. Van thawh bak in tuan tein ka tho lai i Bible ca ka rel ve lai i thla ka cam ve lai i pumhnak ah khin mi nih thawngṭha chimtu tuchun ah e siamong thawngṭha chim ding a si le thla ka cam piak ve la ti lei si lo khan zeidah kai ruk lai zeitindah kai ṭamh la ti ṭamh moihnak lei ah caan kan pek tuk tikah Bawipa nih sunparnak a co tawn lo. Cucu zeidah a si? Chikkhat te a rawk dingmi thil tu kha dawh he kan ṭamh le zungzal nunnak chungah ṭhannak a kan petu ding thinlung damnak, thlarau damnak, tisa ngandamnak le thluachuah a kan petu Pathian duhnak lei ah kan, kan nun kan pe ti lo. Kan caan kan pe ti lo. Cucaah cun mi mai kan kal zongah khin kan duhmi nai hrawng i kan lahkhah te a vang kai, kan rian te van tlamtling, kan duhmi kan van i cawk khawh, motor te kan van i mawngh, nipuan ṭha deuh kan hruk ahcun hawi sin kan kal ah khin thatho deuh in kan kal. Bawipa hmai zongah khin ai lawm khomi kan hmai panh khi a lo tawn. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu 2 hour zumtu sinak kha a si tawn. Kan i pumh chung te lawng khi a nguh tawn. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak a kan pe khotu Pathian muisam hmai kawl in amah hmai te kan kun i amah bia te kan rel i kan khi kan hna zong nih amah thawngṭha kha kan ngeih a tam paoh ahcun nifatin kan nunnak khan kan chung lei tu a lawm. Kan chung nun tu kha ai ṭamh. Cu nunnak cu a kan pekmi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah thil pahnih na um. Nangmah nih na duhmi lam na zulh lai, na herhmi lam dah na zulh lai ti kha Jesuh Khrih nih a kan sawm zungzalmi si. Kha Matthai ngan pasarih ah kan hmuhmi cu kot ka bi le kot ka kau a chim. Cu lawng si rih lo, Bawipa, Bawipa a timi paoh kha Pa sin an phan lai tinak a si lo a ti. A tang deuh a van chim ṭhanmi cu ka bia thei i ai nunpimi cu lung cungah inn a sami mifim pa bantuk an si ti diam ai. Le cu caah cun Bawipa nawl ngaih kan timi hi zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha kan hngalh khawhnak hnga ding ahcun a bia kan rel hau. Cu a bia cu kan fian khawhnak hnga ding ahcun thlacam nun he kan kemh a hau. Cu kan fian khawhnak hnga ding cun kan kalnak poah tuchun ka relmi te kha tuchun i thawngṭha ka theihmi te kha zeidah si hnga Bawipa ka nun ah ka fianter ko ti kan ruah kan kha a tam poah ah hin Bawipa ai lawm chin lengmang mi nunnak Bawipa nih a kan ṭhanter. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Panganak ah cun Thiang Thlarau cung i hngatchannak, i hngatchannak. Nifatin kan nunnak hi thawngṭha chim lai zongah hin pastor lila zong khoika zei bantuk khi a zeimaw nih cun ca rel deuhmi thawngṭha paoh a re vei khi a ngaih a nuam a timi zong kan um hna. Audience an minung tam tuk kan um ve hna cu mu. Cu ahcun minung duhnak ka kawl ka tlinh la ti ahcun a har tuk. Khika deuh khin a sang deuhmi zong an va ṭhu hnga. Khika khin tlawmpal te middle class deuh zong kha theihnak lei a mu ṭhut a si hnga i Bible ca relnak lawng khan si loin a dangdang kha kan va kawl ciammam i thlacam hna tlol dengmang i kha timhlamnak kan hman tikah cun kan chim tikah an thlan put thluahmah i mualpho dengmang kan um caan zong um ve cu. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun bawmtu thlarau Bawipa nih a kan pek ti kha kan hngalh peng a hau. A bia hi keimah nih ka hngal kho lo. Bawmtu thlarau nih a ka hman ahcun khi ka i a tomi nu cah khin san a tlai ko lai. Khi ka i a lung a khok ngaimi pa ca zong ah khin san a tlai ko lai ti thlarau cuan bu i timhlamnak kan neih tikah Bawipa nih rian a ṭuan. Hallelujah! Cucaah cun hla kan sak tawnmi ah Pathian bia cu mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw information theihnak lawnglawng kha karter i nawlei lawng kha ṭhanter. Sihmanhsehlaw i transform timi thlennak taktak a petu cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau a si. Pathian a si. Jesuh Khrih a si. Amah sin lawnglawng ah hin mi thinlung a hngal khotu cu Thiang Thlarau kan Pathian a si i mi ruahnak mi sining vialte a theitu, a thleng khotu, nunnak a neitu taktak cu kan biakmi kan Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun pumhnak i kan rak rat tikah hin zeitindah a si? Vei kan nun zong hi van thleng pah ve hna sih ti ka duhmi cu solo sak kan thiah i lai lei kan honpi mi solo satu lawng hi tete i ruak hum bantuk i kan zohmi khi si loin a sakmi hla kha kan ka nih a chim ve tikah kan nun ah lut cu. Hlasak zong hi kan tobu zong nih bawm hna sih. Thlacamnak zong ah hin kan thinlung in biatak tein pe hna sih law cu bantuk in kan nunnak kan hman tikah Thiang Thlarau nih a hnu a zulh lawnglawng ah khin dawh thazaang kan timi a rak um cu. Ṭhawnnak power kan timi thlennak kan timi hi a rak um taktakmi a si cu ti hi kan nunnak ah hngalh dingmi a si. Le atu ah khin kan chungtel tete zong khi Emmanuel Prayer Mountain ah khin a kalmi tete nan um. Tu zarh zong ah chung thum hrawng nan kal i keimah theih hmanh in mu. Le kha bantuk tete kha zeidah a si ti si ahcun mi an kal cio ti a kalmi paoh ah an i thleng lem lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hi amah lo in ka si kho ti lo. Keimah nih a nuam a ṭha ka timi vialte ka fuh le a donghnak ah ka herhmi taktak hi a rak si ṭung lo tiah nun a fuh taktakmi cu an i thleng lengmang ko. Bawipa kan Pathian a min thiang ṭam ko seh. Cucaah cun nifatin kan nun ah hin kan uarmi, kan duhmi kan zuan hnawh tuk. Cu ruangah kan nun a ṭhan cio lonak hi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan herhmi a hngalh. Bawipa nih kan duhmi taktak hi a rak theihmi si. Amah nih neihmi si. Cucu bawmtu Thiang Thlarau hmang in rian a ṭuan tawnmi kan Pathian a si. Paruknak ah cun Pathian le midang caah pekchanhnak. Hika zawn ah hin pekchanh kan ti popo ahcun thinlung, thinlung hi a biapi cem pakhatnak ahcun na thinlung pel tel lo i na pekmi paohpaoh cu zeidah a va tuah lai, zeiti dah a si lai ti khi na hngal la lo. Tuchun ni caan ah CEBC zong ah kan chim lengmang mi cu mission thla kan timi taktak hi zeidah a si ti hi a bia i kan fian lo ahcun tangka lut a ṭhat deuh lawng ah e i tel ve lo cu asilole pastor te nih min list an i ṭial le thawng an thanh sual la ti kan peknak cu sau a khan lo. Cun ai tutan cu van pe ve cang sih tinak cu sau a khan lo. Zeidah si na thinlung kha na chaw a um hau. A kalnak ding kha Bawipa thawng in na fian a hau. Cu lawnglawng ah peknak kan timi zong hi a zulhmi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Bawipa nai lawm lo ahcun na tuah lengmangmi kha emotion chikkhat ah a dong ṭhan lengmang ko lai. A thar in ai thok ṭhan lengmang la, kum thar paoh in ai thok ṭhan lengmang lai i kum nih a thar lengmang ṭung la le thok ṭhan lengmang kan hau ko la. Le cucaah cun zeidah a si pek kan timi nun hi Bawipa kan dawt kan tinak hi a ngaingai ti si ahcun Bawipa thlarau tlau tlaihnak ah kei zong kai tel ve lai hi aw ti kan fian ahcun ai samh lengmang ve la. Cucu peknak nun kan timi cu si. Atu ah keimah zong kai ralrin tukmi cu a chim zong ka chim pah cang. Tlawmpal te kan chungkhat le lila zong kan hei kuat hna le kan kuat hna bakin kha hi pin cu aw nan duh ning paoh nan hman ahcun kan kua ti hna la lo. Cu zawn kha zawn ah nan hman lai hi kan ti a hmannak vialte kan hei suai piak hna cu. A ngai tak ti si ahcun thinlung i fian ahcun hihi keimah nih kan bawmhmi hna si lo hi. Bawipa nih nanmah bawmtu dingah keimah dawh a ka kaltermi ka si hi aw. Khrihfabu hika ah Chin miphun a kan dirh hi. Cucaah cun kanmah si loin Bawipa dawh a si hi. Amah sinah lawmnak bia rak chim ko ti kan chim deuhdeuh ahcun kan zia a cang lai i kan i lawm la. Cu tikah peknak ah kan ui ti lai lo. Cucu ai pehtlai zungzal mi si. Kha panganak ah eh, pasarihnak ah van kal lai i a donghnak si lai. Cucu zeidah a si ti si ahcun ika zawn ah hin midang ngaihthiamnak. Midang ngaihthiamnak hi kan mit ai au pelpul ko ahcun a har taktak. A fim ve pah khurkhua ruat kho ve pah ko mi nih cun a har tuk i ngaihthiam hi a har tuk a si na si ko lo. Hruh law law lo ṭung lo ahcun mi nih an kan ti hram cuahmah ko mi, Mi nih an kan nek cuahmah ko mi, mi nih an kan nihsawh ko mi asiloah a ka daw tuk rua la tiah kan vat mi nih dawt si loin hechet hro le cer lawng a kan renh i ngaihthiam cu a har tuk me cu a si kho lo me cu. Sihmanhsehlaw kha lio ah khan thlarau i kan mit a var taktak ahcun thlarau i kan thinlung a fian ahcun khoika dah kan chawnh lai? Tuchun ni ah na u na nau nih na va nih na nupi taktak nih zeitik hmanh ah na hmai ah khat lak in cil an in chak lai ka zum lo. Chakmi kan um hnih khat zong ah kan tam lai lo. Jesuh Khrih cu nangmah le keimah kan sualnak i tlanhnak hnga dingah a sual tukmi ngaihthiam khawhnak hnga dingah dawh a hmai ah khat lak in cil an rak chak cu. Kha tuchun ni caan ah a fak ngai i ruahmi cu vale nih an nu kha inn a hrenh khumh le a hnipuan a phoih le ti bantuk ka lai le ahcun kan rak theih bel hika cun a um lai ka zum lo. Cu bantuk cu a um hnih khat hmanh ah minung zian a chuakmi si. Jesuh Khrih cu a hnipuan hrukmi vialte ningzahnak vialte a dih a donghnak in an rak thleh dih dakaw an rak boh dih dakaw. Kha lio ah khan zeitluk in dah a thinlung a kehkuai ve lai. Sihmanhsehlaw amah duh ning te ahcun vanmi ka pa van ka thlah cang hna van ka thlah piak cang hna i an ka serset tuk cang i an ka nihsawh tuk cang hi ti ding a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a donghnak thlacam kha nan thei ko lo maw? Ka pa zei kan tuah ti an hngalh lo caah van ngaithiam hna te. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu tluk i a kan dawmi Pathian a neimi dawkaw kan si cu. Tuchun ni caan ah hin dawtu kan kawl tuk i fal kan fale zong nih dawtu an herh tuk. Dawtu kan herh tuk sihmanhsehlaw kan kam te a um zungzalmi pa ka pa Pathian nih Jesuh Khrih a kan thlahpiak i cu Jesuh Khrih nih thlarau a kan pekmi kan sin a um pengmi zeitluk i an serhset hmanh ah pa duhnak a si ahcun zungzal nunnak conak ding a si ahcun ngaithiam ko timi tleitleng a kan phorhtu thlarau a nun a nemmi thlarau kha a tingco cangmi kan si dawkaw. Mi kan ngaihthiam hna lo ah khin kanmah lila dawkaw kan ngan a fak ko cu. Mi cungah kan thin a hun ah khin a ngaingai ti ahcun ai hngilh kho lomi kha kanmah dawkaw kan si. Kan huatmi pa nih khin a thei lo kho men dawkaw, nu nih khin a thei lo kho men. Kha lio Bawipa nih cun a theih. Sinain Bawipa nih khan ngaihthiam hna te. Khuaruahhar a si. Joseph kha a unau nih khatluk khan an tuah to khan an theih khur an thlak chel an zuar chel. Keimah ve cang lo maw ka caan a phan cang ti chim caan khi a si. Sihmanhsehlaw a u a nau nih an tuahsernak a hmu lo. Hi vialte hi Bawipa plan a si ti kha a ruat. Cucaah cun zeihmanh nan thinphang hlah u. Bawipa nih a rak thlah chungmi a si ti. Kan Pathian a min thiangter ram ko seh. Ngaihthiamnak vialte lakah a lianngan bikmi ngaihthiamnak cu ruang ah ngaihthiamnak a si bal lo. Zong ah ngaihthiamnak hi dawkaw Jesuh Khrih nih a kan phurhtlinhmi ngaihthiamnak a si cu. Cucu a tingco cangmi kan si kan ti tikah hin ka in chim loin nun tu in ai hrukmi kan si cangnak kha a langhtermi kan si hi a rak biapi tuk. Cucaah cun kan thlarau degree hi COVID lio i calli kahmi kahnak bantukin tahnak a um lo. Sinain a kan tahnak cu nifatin ah thlacam nun ah zeidah kan lawh. Kan thlacam tikah kanmah duh ning in maw kan cam, Bawipa duh ning in dah thla kan cam. Pathian kan zum kan ti tikah hin kanmah huam vialmi tiang lawng in maw kan zumh, a dih a dongh tiang tein zumh awk tlak in kan um maw? A bia kan rel tikah an teh kan fiang maw? Amah thlarau fianternak hi teh kan tingco maw? Cu kan fiannak cu kan chunlung ah a thiang lomi thentertu, dawtnak nei khawh lonak dawtnak petu, zeizong thil tei khotu ṭhawnnak he cu a bia cu kan chung nun ah rian a ṭuan maw? Cu kan zumhnak nun nih mi sinah thlarau rian ṭuannak ah a leng ah a chuak ve cang maw kan thinlung hi? Kan zumhnak hi leng ah a kal ve cang maw? Nifatin kan nunnak ah mi nih an kan kan cungah an tuah ning si loin Bawipa kan cung i a tuah cangmi nun in mi cungah nun a tuah ve mi a ngaithiammi kan si maw? Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Sual man thihnak ah a thi dingmi kan si ko lio ah Fapa pakhat te hmanh zaangram loin a kan pe siangtu Pa Pathian nih a kan dawtnak. Cu Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau umpinak, cawnpiaknak lamhruainak, hnangam lungdaihnak cu tuzan caan ah Bawipa hmai kawl in a rak chuakmi pumpak cio nan cungah siseh, a ruang tampi ruangah ika hmun ah ra kho loin online a rak i hrawmtu pumpak cio nan cungah siseh, atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen. Amen.